makswada hakuu yahe shuhuli ya hakika, nika hudja washuhulishe wo shababi, ukana hena mbapvi nukao mndru, haswa ye thème ikao rirenge, wo usiku unu rirenge ye thème ambao sport ne amani. Rirenge ye sport, emana iyo ndiyo ikao ye mashababi ngwazunguliyao hakuu, hakuu, hakuu. Apvaha inu, ye Komori, ye dunia, wandru pia wahafidja ha mpira. Apvo sisi pvatru, sisi majeunes wahe Itsandraya, rirenge anzma, ili ridje rihashirishe linu gayo la mwando laho mdji wa pvanu dju, sha apvo, yapvo maudju, ngaridjo henda Hahaya, hau Usivo, hau Dzahani, hau Mhandani, hau Mvuni, hau Batsa, hau harumwa emidji pia yahe Itsandraya, ili ukana rihashirishe amani ikaye harumwa ze nyoyo zahatru. Mashababi, kaundo wa kusudu harumwa ze ndrongoo zinu, kusudu nika hii, ili waelewe ze fikira zahanyu. Haswa ye uhashirisho unu ngarikusudiao hakuu hakuu ye mashababi pia. Sha ama ye mashababi ikao ngwendao harumwa mpira, ngwendao harumwa ze twarabu, ne ze concert, na ndrongoo kadha na kadha na kadha. Sha haswa wo mpira, emana wo mpira, uwo ndo ukao ngwendao hakuu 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 ye mashababi. Ngariparao hakuu hakuu ye mashababi, hena mndru ikao hende harumwa mpira, sha yende yaone mpira, hena mndru ikao hende ya harumwa mpira, sha yende yare, yakubali ukana hashindwa, yakubali ukana hashindi, ya dunia ya inza. Marahaba.